Les menuiseries sont installées enfin, depuis le temps. Ça y est. Est-ce que vous êtes prêts? Vous avez vraiment cru que vous alliez les voir maintenant? Bah non, ce serait trop facile. Il y a plein d'étapes avant de poser les menuiseries. Donc, on rembobine. Les menuiseries sont arrivées. Ça y est. Donc, on a nos 3 bandeaux qui vont aller dans la chambre et la salle de bain, la baie, la fenêtre de la cuisine, notre porte de service du garage. Et du coup, derrière, on a là, ici, le cadre de la baie. Et là, le cadre de la fenêtre de la cuisine. Et donc, ici, on a bien avancé. On a préparé, en tout cas, donc avant, ici, il y avait une grande fenêtre. Et donc, on a cassé le mur en dessous. On a coulé, du coup, le poteau entre les deux. Et on a dû aussi réduire, parce qu'avant, c'était une ouverture ici de 90. Et nous, on passe en 60, donc on a dû faire un poteau. Et on a fait nos tableaux pour, du coup, pouvoir mettre... On le voit pas super bien à cause du soleil, forcément. Pour pouvoir mettre, du coup, les ouvertures, qu'elles soient bien à plat et à fleurs. Aujourd'hui, on s'attaque au seuil. Donc, du coup, il y aura ces 3-là à faire. Celui-là, il faut qu'on le fasse, mais mieux, parce que du coup, c'était un seuil, mais c'est un vieux seuil pour une porte. Et nous, ce sera des portes-fenêtres, enfin des bandeaux de 60. Il y en aura un dans la salle de bain, et ces 2-là seront dans la chambre. Parce que ici, entre ces 2-là, du coup, il y aura la cloison entre la salle de bain et la chambre. Et donc ici, donc là, il y aura la future cuisine. Donc cette fenêtre-là, on la change pas, on va juste la remonter. Elle est trop basse, parce que vu que nous, il y aura le plan de travail qui va passer en dessous, elle est un peu trop basse, donc on va la remonter un petit peu. Et les tableaux, on va pas les refaire parce qu'ils sont propres, donc on va les garder. Donc il y aura juste remonter et faire l'appui de fenêtre propre. Et pour la baie, donc on a cassé le mur de bas en haut, c'était beaucoup plus simple. Parce que du coup, avant, ici, il y avait juste une porte là. Et donc nous, on a cassé la suite. Et en fait, on a cassé le mur parce qu'ici, il n'y avait pas assez de hauteur. Et donc c'était compliqué, enfin les parpaings, ils n'allaient pas tenir. Donc c'est pour ça qu'on a choisi de casser le mur complet et on a recoulé un linteau propre sur toute la longueur de la baie, poteau, et du coup c'est pareil, on a fait les tableaux propres pour que la baie soit à fleurs. Et donc faut qu'on s'attaque aussi à faire le seuil, vu que ce sera une baie encastrée. Faut qu'elle vienne à fleur du carrelage, donc il faut qu'on creuse un petit peu dans la dalle, donc c'est un peu compliqué, mais bon. Malheureusement, on n'a pas le choix. Et on a fait aussi le trou pour la porte d'entrée. Donc ici, avant, il y avait une petite fenêtre pour les toilettes, comme à côté, donc celle-ci, on va la boucher, hein. On ne l'a pas encore fait, mais il faut qu'on le fasse. Et donc, ça va être notre porte d'entrée. Donc là, on a fait le coffrage. On l'a coulé hier, donc on va décoffrer ça. Et puis, on pourra faire les tableaux, le seuil aussi. Voilà, tout mettre propre.
Pacific plates, salmon over quinoa. Keep it authentic, everything you see raw. In the morning with the stretch, I be counting blessings. $250,000 on the dresser, no more stressing. Matcha in my cup, and I don't do no capping. I talk health and wealth and moves that make it happen. Vintage Gucci apron, flipping duck confit. She texted me a poem, she said my aura calm just like the sea. Big body, back flipping in the sauna. Chef with the wrist, I make souffle out in Tijuana. Loops cracked like ceramic soul in the sample. Investing in land while they fighting for a Lambo. Got the savings and the flavor. I turned my life into a banger. Lemon pepper drizzle on the heirloom fish. Talking stocks while I plate up this elegant dish. Alkaline water in a cut crystal glass. Made a meal off of vibes and a little bit of class. They worry about clout while I was stacking the funds. Bought land out in Napa just to grow me some plums. Keep the circle tight like a Michelin chef. Only bread I break now comes with respect. Silk robe dragging on the marble floor. Breakfast in bed. Girl, bring me some more. Poached eggs with the truffle on the side. Mimosas flowing like a West Coast tide. I talk slick, but I move in silence. Diamonds bloody, like they study violence. Oyster blaze steak, cooked rare up in the coop. Seats made of leather, and the dreams of my youth. Vintage frames on my face, see the vision clearer. Manifesting peace, no hate up in the mirror. I ain't rushing nothing, I smell the rose petals. Keep the mindset steady and go harder than some metal. Tadam! Et non, vous les voyez toujours pas. Ouais, je sais, je suis un peu méchante. Mais j'aime bien vous faire patienter. Donc, entre-temps, on a coulé la dalle. On a commencé à monter les murs. Je pense que vous avez assez patienté comme ça, donc il est temps de vous montrer nos menuiseries. Donc, porte d'entrée, on est parti sur ce modèle-là. Donc, c'est un modèle de chez Bellem, pour ceux qui connaissent. Donc, on est parti sur une couleur qu'on voit pas trop pour l'instant. Après, peut-être qu'à l'avenir, on la verra plus. Mais en tout cas, nous, on a flashé dessus. Donc, c'est du gris quartz, du RAL 7039. Donc, petite différence quand même, parce que la porte, elle est en lisse et les menuiseries sont en satiné, en texturé. Mais ça change pas grand chose parce que c'est la même couleur. Et donc, extérieur, du coup, c'est gris quartz. Et intérieur, on est parti sur du blanc parce que c'est quand même plus discret. Donc c'est mieux. Donc, grande baie de 2,50 m. Et sur la porte d'entrée, un petit détail que j'adore, c'est ces petites rainures là qui sont en effet bois. Et franchement, je trouve que ça lui donne
une très belle gueule. Ici, du coup, fenêtre de la cuisine. Donc c'est pareil, il y avait une fenêtre déjà de base, mais elle était un peu plus basse. Mais vu que nous, derrière, il y aura le plan de travail, bah en fait, on était obligé de la remonter. Et donc on est parti sur une fenêtre coulissante parce que les fenêtres à battant, bah ça prend plus de place quand ça s'ouvre que là, bah au moins c'est quand même plus pratique d'utilisation. Et donc ensuite, les 3 dernières. Donc là, on est parti sur des bandeaux donc qui font 1,90 m sur 60 cm. Bon, elles sont dégueu. Voilà. J'ai le seum, mais avec la pluie, avec la terre, ça éclabousse dessus, donc c'est un peu n'importe quoi. Et donc à l'intérieur, c'est blanc. La porte aussi. Bon, la porte, du coup, il y a juste les rappels à l'intérieur comme ça, mais c'est très... Enfin, franchement, c'est hyper discret, donc c'est cool. Tac. Là, du coup, la porte de la fenêtre de la cuisine, donc qui s'ouvre comme ça. Et ici, du coup, il y a une... En fait, la poignée est là. Il n'y a pas de poignée ici. Ça, c'est une nouveauté chez Weebay, parce que du coup, les fenêtres viennent de chez Weebay. La baie aussi, mais la porte, du coup, il n'y a que la porte qui vient de chez Bellem. Et donc, les bandeaux. Donc, on le voit bien. Fenêtre de la salle de bain, qui est bien opaque. Tac. Et puis la fenêtre de la chambre. Donc, ce qui est bien, c'est qu'elle s'ouvre comme ça, en battant, mais aussi hop, en oscillo. Et ça, c'est vrai que c'est ce qu'il nous fallait. Bon, en tout cas, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Nous, on s'est bien amusé à poser les fenêtres. Bon, heureusement que mes parents sont venus nous aider parce que le poids de la baie, voilà. Et puis, comme vous le voyez, ça a bien avancé, mais ça, on verra ça dans la prochaine vidéo. Donc, je vous dis à la prochaine. Bye bye.